Hi guys, welcome back to How the YouTube channel. Nah, hari ini aku bakalan buat video tentang kalian penasaran kan? Maaf ya kalau terbaik. Nah, kalian kalau penasaran videonya aku bakal bikin video apa, langsung aja kita mulai. Squishy collection yang part kedua. Kalian kalau penasaran dengan squishy aku, langsung aja kita mulai ya. Let's get started. BTW di belakang aku banyak boneka. Ini ada boneka, kasih tahu dulu ya. Kepala itu ada boneka, nggak tahu boneka apa ini namanya, boneka kecil. Nah, pokoknya banyak lah. Nah, kalian kalau penasaran saja katakan let's get started. Nah, squishy yang pertama, sebentar ya kita nanti posisi. Maaf ya kalau silap kalian. Sini ada jendela, bisa nggak sih kelihatan? Ini di sini tuh BTW lucu banget ya, ada rumahan gitu guys, rumahan gitu guys, lucu banget kan. Ini yang bikin itu ayah aku. Nah, aduh susah. Aku ditemenin sama si ayah, nggak tahu siapa ini, nggak tahu apa namanya siapa. Kamu duduk sini ya. Iya, aku duduk sini aja. Oke, kamu pintar. Nah, jadi aku bakalan yang pertama aku punya ini. Betul namanya apa? Sebentar aku benerin dulu kameranya. Aku tadi yang pertama ngalah. Aku yang pertama aku punya ini. Terbalik. Ini nggak tahu namanya apa guys. Pokoknya kayak super soft and slow banget. Slow banget. Next yang kedua, aku punya, maaf ya kalau videonya miring atau enggak jelas. Lebay. Ini dia homage. Itu es krim. Iya guys, aku mau mengucapkan selamat berpuasa. Maaf ya kalau aku mengucapkannya telat. Nah, kita sehari lagi atau berapa hari lagi, kita kayaknya 1 hari lagi kita bakalan selesai puasa. Besok kita terakhir puasanya, kan besok masih puasa, dan hari Kamis kan masih puasa, dan hari Jumat kita akan mengadakan hari raya Idul Fitri. Nah, habis hari raya Idul Fitri aku bakalan bikin sesuatu. Nah ya, bye bye. Aku lanjut ke squishy. Nah, aku punya squishy ini mango, es krim mango, packagingnya udah tua. Ini tuh homemade banget. Nah, ini dia tempatnya, dan ditaruhnya seperti ini guys.
yang ke berapa ya, 3. Punya jeng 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 jeng, ini dia. Iya, btw aku bikin videonya kayak yang kemarin, collection yang part pertama gitu. Nah guys, jadi kayak yang kata pertama itu. Ini dia Hello Kitty, kesukaan aku, tapi sekarang aku nggak begitu suka dengan Hello Kitty. Aku suka sama gambar-gambar yang warnanya cerah gitu, tapi kayak Keropi, terus pandaban itu apa, Pokemon, tapi nggak begitu suka Melody dan lain-lain. Aku kalau nggak salah kapan-kapan aku bakalan bikin Q&A. Nah kalian harus komen dulu ya di bawah buat bikin Q&A nya. Nanti bakalan aku sebutin yang udah berkomen-komen di bawah ini, dan yang komennya itu buat Q&A atau Q dan A gitu. Next, kalau kelamaan ngobrol atau lebay, kita langsung yang keempat. Aku punya ini bal basket atau apa gitu, emoticon bola gitu. Next, yang kelima, ini, tapi ini itu kan aku udah lama ya belinya, sampai udah perfect dan perfect, tapi masih wangi loh. Kalian bisa nyium nggak? Coba ya, cium ya, cium, coba cium, wangi nggak? Kalau kata aku wangi banget. Kalau kamera mah nggak bisa nyium. Next, yang keenam, tuh kayaknya apa kata mata tuh, bentar ya guys. Next, aku punya ini yang ke 6 ya. Ini tuh emoticon ban teddy bear atau yang lain-lain, jumbo teddy bear ban mungkin. Next, yang ke-7, aku punya ini homemade, ini double fact semua. Aku nggak tahu ini namanya apa, pokoknya ini namanya acak kadul. Next, ada SMS YouTube. Ada yang ke-8, aku punya ya, apa. Next, yang ke-9, nah yang ke-9 aku punya ini mochi, emoticon mochi ban, mungkin namanya seperti itu. Next, yang ke-10, aku punya ini, nggak tahu namanya apa. Aku dapat dari claw machine yang udah lama itu, yang udah aku bilang dapat dari claw machine Citraland atau Mochi Puta gitu. Oh iya, btw aku punya ini yang ke-11, kayaknya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Iya, ini yang ke-11. Aku nggak tahu namanya apa, buktinya teddy bear ini guys.
kupingnya kan putel dan aku taruh di tempat packaging yang sangat kecil. Sekecil apa ini? Kok bisa dimasukin gitu? Bye. Kamu kok lebay sekali sih? Next yang ke-12 aku punya ini dia, susah banget ini dia, nggak tahu namanya apa kembarannya ini, tapi mulutnya beda, itu slow dan soft banget. Next yang ke-13 ini dia. Wow, baunya sangat menggoda sekali. Nih, ini teddy bear emoticon ban, tapi nggak tahu ini teddy bear atau bukan. Dan ini udah kena cat hijau dan sudah perfect dan perfect. Nah, next yang ke aku punya dalam lagi udah habis isinya. Aku cuma punya 14 isi seharusnya aku punya 15 isi, 16 atau 17 isi. Ada yang semangka bikinnya, tapi nggak tahu ketinggalan di kantor aku di mana. Nggak ada lagi ya, ada yang keselip. Nah, yang ke-14 atau yang terakhir aku punya mini donat tun. Nah, thanks for watching. Jangan lupa klik like, comment, share, and subscribe. Bye bye. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Teman-teman, jangan lupa subscribe ya. Teman-teman, jangan lupa subscribe. Bye bye. Sebentar, gue bakalan tambahin video boneka. Hello my friends, I am Hello Kitty. I am Teach namanya. My name Teach, my name Hello Kitty, my name Doraemon, my name Teach, my name Ciplu. Atau my name Chicken, atau my name Bird. Bye. Bentar. Bye bye.